Debra Drake. Wyneb newydd a llais newydd. Erthygl gan Rhiannon Parry. Na, does dim gwell na wyneb newydd a llais newydd. Trefnodd Pwyllgor Celf a Chrefft Rhanbarth Arfon i ni gael yr union hynny ganol Mai. Ar un a ddaeth â chwa awr iach i'r cyfarfod ym Methel Cynarfon oedd Debra Drake, merch o Benmachno'n wreiddiol, ond sy'n bellach yn byw yn Llanferfechan. Daeth Debra ein sylw llynedd yn dilyn ei hymddangosiad ar y rhaglen deledu Great British Sewing Bee pan lwyddodd i gyrraedd y rownd derfynol. Ond beth am y cysylltiad â Phenmachno? Dod o'r Wirral i weithio i'r chwarel ym Mhenmachno wnaeth ei hen daid, gwirioni efo'r lle, aros a magu teulu no. Mae'n amlwg fod Debra hithau yn falch o'i gwreiddiau magwraeth yn yr ardal arbennig hon. Mi ges i fagwraeth hapus iawn ym Mhenmachno. Does yr un o'r teulu'n gwnïo, ond mae pawb reit greadigol. Mae fy mrawd David yn byw yn Awstralia ers 1997 ac yn rhedeg ei fusnes ei hun, dylunio graffeg. Mae mam yn arddwraig arbennig, o'n i ddim yn iawn sut dechreuodd fy niddordeb i mewn gwnïo. Mae gen i gof o wneud dillad i Cindy pan oeddwn i'n fychan iawn. Dwi'n meddwl mae Anwen Gwyndaf a lwyddodd i wir sbarduno fy niddordeb mewn gwnïo. Roedd ganddi ddosbarth pwytho ym Mhenmachno. Rhyw 10 oed oeddwn i pan ymunais ar ddosbarth hwnnw. Yr unig blentyn ymysg criw oedolion, llond ystafell o gymeriadau arbennig. Cofia fam un wraig a oedd yn ei 60au bryd hynny. Anti Gwen. Roedd hi'n anti i bawb ac yn swel ofnadwy, yn debyg i Bet Davies. Roedd Anwen Gwyndaf yn groesawus a charedig iawn. Y peth cyntaf wnes i yn y dosbarth oedd top i mam. Roeddwn i mor falch o weld mam yn mynd allan yn gwisgo'r top. Dim ond yn ddiweddar y cyffesodd fod ganddi dop arall yn hi ei ffrind Lona. Ond wir, mae wedi fy nghefnogi bob cam ar y siwrnau wyllt i'r bu, y hi a phobl Phenmachno wrth gwrs, gan gynnwys Ann P a'i mab Iwan sydd ei fusnes ffiwsar yn Llanrwst. Bu'n ffodus iawn i gael gweithio'n ddiweddar gydag Iwan a phlant y fro yn cynhyrchu baneri. Nid yw Debra'n canmol ei chyfnod yn ysgol Dyffryn Conwy Llanrwst. Nid oeddwn nhw'n hyderus i fynegu fy hun yn Gymraeg, ond rhaid i mi ddweud bod yna athro Saesneg yr oeddwn i'n hoff iawn ohono. Fo agorodd fyd Shakespeare i mi. Mae'n debyg mae un o Benmachno oedd yr athro hwnnw, y diweddar Robin Hughes. O Llanrwst aeth Debra i goleg Salford i ddilyn cwrs cynllunio ffasiwn. Ond teimlais nad oeddwn nhw ddigon da i fentro i'r byd hwnnw, felly es i goleg Menai ar gwrs busnes. Yn dilyn hynny, cefai swydd yn McVitie's yn Llundain, cyn symud i adran cyllid banc MBNA yng Nghaer. Deithim yn ôl i Gymru yn 2003 i gael fy mab Albi a chael gwaith fel arweinydd cyfathrebu yn Siemens Healthcare, Llanberis, lle bum yn hapus iawn am y 2 blynedd ar 15 ddiwethaf. Wrth gwrs, newidiodd y bu ei bywyd. Dwi'n newydd gychwyn ar fenter newydd sbon, ysgol gwnïo yn Llandudno. Dwi'n gyffroes iawn. Dwi'n teimlo nad ydy'r siopau'r stryd fawr yn edrych ar ôl merched 50au ag yn hun. Mae fy nosbarthiadau yn annog merched i ffeindio'i steil ei hunain gan wneud yn siŵr bod y ffit yn iawn. A oes croeso i bawb yn y dosbarthiadau hyn? Oes. Mae'r dosbarthiadau yn addas i ddechreuwyr ac i bobl sydd wedi bod yn gwnïo ers tro. A beth am y rhaglen deledu? Roedd cael lle ar y rhaglen yn broses galed iawn. Dwi mor falch i mi gymryd rhan, ei fod yn brofiadau ac yn rhoi profiadau dirdynol iawn. Os am ragor o wybodaeth am ddosbarthiadau gwnïo Debra, neu wneud cais ar i ddod i droi sgwrs i'ch cangen, rhanbarth chi, cysylltwch ar goldenzebra5@icloud.com.